to ile w końcu można jeść jajek, żeby było zdrowo? Jedno, dwa, a może wcale? O tym w dzisiejszym Power Walku. Cześć, z tej strony Gosia Pielichowska, a to jest Power Walk, podcast w ruchu, którego partnerem strategicznym jest MultiLife od Benefit Systems. Dzień dobry, moi drodzy. Zbliżają się święta wielkanocne i od razu z tego miejsca chciałabym Wam życzyć spokojnego czasu, pełnego odpoczynku, żebyście mieli taki moment na zwolnienie tempa, na to, żeby trochę pobyć samemu ze sobą, trochę z bliskimi i żeby odpocząć od tego pędu życia, które nam towarzyszy. Zatem mam nadzieję, że miło spędzicie ten czas, ale korespondując właśnie do tematu Wielkanocy, no niewątpliwie jest to święto, podczas którego jemy jajek, dużo jajek. No i zachodzi pytanie, czy te jajka są zdrowe, w jakich ilościach, no i ile ich warto jeść, żeby rzeczywiście było zdrowo, bo tutaj muszę przyznać, że wyniki badań są niejednoznaczne i jest mnóstwo kontrowersji w tym temacie. No i dzisiaj postaram się trochę, powiedzmy, może nie tyle rozwiać, bo to zawsze jest tak, że zresztą w dietetyce nigdy nie jest nic czarno-białe, nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Zawsze jest gdzieś tam ta strefa, skala szarości, którą należy uwzględnić i tak samo w kontekście jajek nie ma jednoznacznej odpowiedzi. To wszystko klasycznie zależy, ale Wam powiem, od czego zależy i na co zwrócicie uwagę, żeby też nie zwariować w tym świecie rekomendacji, żeby po prostu nie wpadać w jakieś różne skrajności, tylko podejść do tego odżywiania zdrowo, rozsądkowo, a najważniejsze, zgodnie z potrzebami własnego ciała. Ta optymalizacja i ta personalizacja jest tutaj szalenie ważna i mam nadzieję, że po dzisiejszym Power Walku będzie każdy z Was wiedział, ile jajek może jeść bezpiecznie, też żeby nie zwiększać ryzyka chorób układu krążenia, ale jednocześnie też wspierać swoje zdrowie. Pewnie słyszycie tutaj szum fal. Rzeczywiście jestem w Gdyni nad Zatoką. Mam nadzieję, że ten szum fal będzie dla Was lekko uspokajający, a nie denerwujący. Także jestem ciekawa, jak wyjdzie po prostu taki eksperyment prowadzenia powerwalka właśnie przy brzegu morza, a właściwie to Zatoki. Chciałabym też od razu podziękować osobom, które dały swój komentarz w poprzednim moim powerwalku, w którym mówiłam o liczbie kroków, która jest ważna w kontekście zapobiegania chorobom układu krążenia, konkretnie śmierci z powodu chorób układu krążenia. Było to 2337 kroków. Powiedziałam, że to osoby, które będą najbliżej, wypowiem je w kolejnym Power Walku. Więc to był Maksymilian, to była Monika Naumczyk, Basia Perska i taki link, nie pamiętam imienia, przepraszam, nazwisko bodajże Rosochacka, także i jeszcze Andrzej Matejczuk. Także dziękuję Wam bardzo za to, że w ogóle wszystkim dziękuję, którzy odpowiedzieli na to pytanie, którzy tam zgadywali, prawda, że 7, może 6 tysięcy kroków, no to jednak jest mniejsza nawet liczba kroków niż te 6-7 tysięcy, które miało znaczenie w kontekście depresji. No ale i tak gratulacje dla wszystkich, którzy podjęli próbę i chcieli zgadnąć, jaka liczba kroków będzie mieć pozytywny wpływ już na obniżanie tego ryzyka zgonu z powodu chorób układu krążenia. Ja się śmieję, ponieważ jestem na plaży i na plaży jest też mój pies i przyszedł mnie przywitać. Dzień dobry, Grubciu. Tak, mój piesek, już Wam go tutaj pokażę. Zaraz tego gimbala, jak tu się obsługuje. No w każdym razie on jest mój piesek. Tutaj sobie już pobiegł za mną do tyłu, tam go widać, a ja kontynuuję już dalej nasz dzisiejszy spacer. Więc w kontekście tych jajek, słuchajcie, sprawa jest niejednoznaczna, dlatego że ja pamiętam jeszcze, jak na studiach mówiono nam, że o tam pół jajka to w ogóle, pół jajka to jest taka porcja, gdzie to trzeba uważać, bo to cholesterol, kwasy tłuszczowe nasycone. No i to trochę kuriozalnie brzmi, bo nikt sobie nie będzie odmierzał połowy jajka, tak, jeżeli na przykład sobie robi coś na śniadanie, tylko raczej musimy podejść do tego zdroworozsądkowo. No i tak, w 2020 roku, słuchajcie, pojawia się pierwsza metaanaliza, w której wykazano, że spożycie powyżej jednego jajka dziennie
Generalnie jedno jajko, tam mniej więcej ilość, nie stanowi zagrożenia dla zdrowia w kontekście ryzyka chorób układu krążenia. To bardzo istotna informacja, dlatego że jajka zazwyczaj były owiane tą złą sławą właśnie dlatego, że zwiększały ryzyko chorób układu krążenia. A dlaczego? Dlatego, że zawierają po pierwsze cholesterol, który jest związany z tymi chorobami układu krążenia, ale to też zależy, która frakcja tego cholesterolu. Także są źródłem nasyconych kwasów tłuszczowych, które też wiążą się ze zwiększonym ryzykiem chorób układu krążenia. Więc stąd też uważano, że jajka mogą być tym winowajcą, dlatego że jajka są głównym, można powiedzieć, dostawcą, głównym źródłem cholesterolu w diecie. Tak mniej więcej wychodzi w badaniach, w jakichś kwestionariuszach dotyczących częstotliwości spożycia, że to właśnie jajka są tym pierwszym źródłem cholesterolu. No ale jajka są też źródłem bardzo dobrej jakości białka. To jest jeden z pierwszych pokarmów, które wprowadza się przy rozszerzaniu diety u niemowląt. To jest białko łatwostrawne, zwłaszcza jeżeli jajko jest gotowane, bo my tutaj nie mówimy o jajku smażonym i też w zależności na czym to się smaży, tak? No ale umówmy się, jajko gotowane jest zawsze lżej strawne niż jajko smażone, więc to jest dobrej jakości białko. Dodatkowo jajko jest źródłem witaminy A, super ważna dla wzroku, dla układu odpornościowego. Witaminy D jest też źródłem chociażby żelaza dobrze przyswajalnego, więc jajko też oferuje bardzo wiele cennych substancji. Poza tym jajko jest też źródłem choliny. Cholina to jest witamina B4, która ma niezwykle ważny wpływ na układ nerwowy. Zwłaszcza jest wskazana dla kobiet w ciąży, czy w ogóle w diecie dziecka musi się znaleźć jakieś źródło tejże choliny, dlatego że wpływa na rozwój układu nerwowego i nawet są obecnie prace, które pokazują, są już dowody zarówno na zwierzętach, jak i na ludziach, co jest istotne, że zwiększona podaż choliny u kobiet w okresie ciąży wspiera rozwój układu nerwowego dziecka, ale też, słuchajcie, zmniejsza uszkodzenia u płodu, w jego układzie nerwowym, wywołane na przykład alkoholem. To jest super ważna informacja. Oczywiście tutaj to nie usprawiedliwia kogokolwiek, tak, żeby tam pić alkohol w ciąży. To jest w ogóle nie, jednoznacznie nie. Ale badania wykazują, że ta cholina ma niezwykle ważny wpływ na rozwój układu nerwowego. No i znowu tutaj mamy trochę taki miecz obosieczny, dlatego że cholina przekształcana jest, i to też się zarzuca właśnie jajkom, przekształcana jest w jelitach pod wpływem działalności mikrobioty jelitowej do takiego związku jak TMAO. To jest tlenek trimetyloaminy, który rzeczywiście w nadmiarze jest powiązany ze zwiększonym ryzykiem chorób układu krążenia. No i teraz klops. Co z tego można wyciągnąć? Jakie informacje? Na domiar złego, jeszcze w 2022 roku pojawiła się też inna duża metaanaliza w czasopiśmie Circulation. Jest to czasopismo Amerykańskiego Towarzystwa Kardiologicznego, bardzo dobre czasopismo, w którym wykazano, że każde 50 gramów jajka, czyli jedno jajko tak mniej więcej, takie średnie ma około 50 gramów, każde 50 gramów jajka związane było ze zwiększonym ryzykiem śmiertelności z powodu chorób układu krążenia o 10%. No i teraz znowu wielkie oczy, świat zawrzał. No ale jednocześnie oprócz tej metaanalizy pojawiły się też kontrprace, czyli takie tak zwane listy do autorów, które też są publikowane w tego typu czasopismach. No i jednym z takich listów, z takich przemyśleń był list od pani Tobias, który był zatytułowany What exactly? No ale nie exactly, tak jak się pisze exactly, tylko przez egg, tak jak jajko. What exactly are we talking here? Czyli o czym w zasadzie tutaj mówimy, dlatego że w tej metaanalizie rzeczywiście szumnie pokazano, że te jajka są dla nas takie szkodliwe, ale pytanie było, jajka były porównane do czego? Do jakiego produktu? No i tutaj wchodzimy już w kwestię doczytywania się w wyniki badań, a także do kwestii całokształtu diety. Dlatego, że po pierwsze jajko jajku nierówne, jakkolwiek to brzmi, ale
Jajko gotowane zawsze będzie zdrowsze niż jajko na przykład usmażone na bekonie, który jest dodatkowym źródłem nasyconych kwasów tłuszczowych. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, zupełnie inaczej będzie mieć wpływ jajko, cholesterol, kwasy tłuszczowe nasycone na organizm wtedy, kiedy my obok tego jajka jemy na przykład sobie tylko białą bułkę jeszcze z przetworzoną szynką, która jest źródłem azotynów, które są rakotwórcze, są związkami rakotwórczymi, o czym mówiłam w Powerwalku poświęconym profilaktyce chorób nowotworowych, więc mamy jakieś przetworzone produkty, jemy sobie na przykład dużo słodyczy, które też są źródłem nasyconych kwasów tłuszczowych, bo musimy też o tym pamiętać. I to ma zupełnie inny wpływ na ciało niż wtedy, kiedy my sobie zjemy jajko, na przykład z pełnoziarnistym pieczywem fajnym na zakwasie, nawet posmarujemy to sobie masłem, tak, tą kromkę pieczywa, ale nie będzie to masło podgrzane, nie będzie poddane obróbce termicznej, dlatego że cholesterol, który jest w tym maśle, będzie się utleniał i on chętniej wchodzi w naczynia krwionośne, chętniej wchodzi w te naczynia, w tętnice i tworzy blaszki miażdżycowe, więc samo masło w sobie do porcji 10 gramów dziennie, nawet zgodnie z dietą Mind, nie stanowi problemu, a 10 gramów dziennie to spokojnie wystarczy na 2 kanapki, także na luzie, nawet takie jajko gotowane z kanapką z masłem, ale do tego pełny talerz na przykład sałatki warzyw, jemy na przykład dużo natki pietruszki, wprowadzamy sobie do tego oliwa z oliwek jako źródło polifenoli i jednonienasyconych kwasów tłuszczowych, jemy orzechy, jemy na przykład owoce jagodowe, tak? Tutaj zupełnie inny będzie wpływ. Musimy wziąć pod uwagę całokształt diety. No ale wracając do tego badania i też do tego takiego, no powiedzmy, listu, tak, tej kontrpracy, tutaj pani Tobias zauważyła, że zaobserwowano, że to jajka rzeczywiście gorzej wypadały w kontekście zdrowotnym wpływu na zdrowie, jeżeli porównaliśmy jajka do produktów, które nie dostarczają cholesterolu, mają tyle samo kalorii, ale są produktami roślinnymi, czyli na przykład nasiona roślin strączkowych, powiedzmy, tak? Jeżeli idziemy bardziej w kierunku roślinnym, to rzeczywiście jajka wypadały gorzej, czyli to ryzyko gdzieś tam było zwiększane. Natomiast jeżeli porównaliśmy, słuchajcie, jajka do produktu cholesterolowego, który zawiera cholesterol, ale nie jest jajkiem, czyli na przykład bekon, czyli na przykład jakieś inne mięso, no to wtedy jajka wypadały lepiej i miały wręcz efekt protekcyjny, ochronny. I to warto by było dodać, dlatego że wyniki tej pracy bardzo mocno się poniosły i jakby wiecie, panika się rozrosła, że jak do jajek nie wolno jeść, gdzie de facto jajka są naprawdę bardzo wartościowym elementem diety i uważam, że warto je wprowadzać. Jeżeli oczywiście nie ma do tego przeciwwskazań, czyli na przykład alergia na jajka, bo tak się może zdarzyć, albo po prostu ktoś tego nie lubi, no ale kwestią jest, słuchajcie, znowu liczba tych jajek, którą jemy w diecie, tak, jajka są policzalne, liczba jajek, którą jemy w diecie, a także całokształt naszej diety. Najnowsze te badania podkreślają i też takie prace, powiedzmy, zdroworozsądkowe, tak, bez skrajności, podkreślają, że liczy się nasz całokształt diety i też czy uwzględniamy źródła innych nasyconych kwasów tłuszczowych w diecie, bo tak jak wspomniałam, inny wpływ będzie mieć na zdrowie to, kiedy jemy obok takiego jajka, na przykład jemy jajko smażone z bekonem, jemy dużo słodyczy, przetworzonych produktów, zero warzyw, błonnika, to tak, rzeczywiście to będzie niezdrowe i wtedy spożycie jajek wiąże się z gorszym zdrowiem, ale zupełnie inaczej będzie wtedy, jak będziemy jeść dużo nieprzetworzonych produktów. Nasza dieta będzie naprawdę zdrowa, będzie dużo zielonych warzyw, tak jak mówiłam, orzechów, owoców jagodowych, mało takiego mięsa przetworzonego, tak, mało słodyczy, a jajka nawet będą te 2 jajka dziennie, tak, czy nawet 1-2 jajka dziennie, czy od czasu do czasu zjesz sobie omlet z 3 jajek, to naprawdę nic się nie stanie. Może 5 jajek dziennie to będzie trochę za dużo, no umówmy się, bo to jednak jest trochę tego cholesterolu i nasyconych kwasów tłuszczowych, ale 1-2 jajka powinny być zupełnie bezpieczne, o ile uwzględniasz jeszcze źródła innych nasyconych kwasów tłuszczowych w Twojej diecie. Wrócę jeszcze na chwilę do tej choliny i do TMAO, tego tlenku trimetyloaminy, no, który jest tym związkiem takim dosyć nieprzyjaznym dla nas, dlatego że rzeczywiście zwiększa ryzyko chorób układu krążenia. Otóż okazuje się też, że to
jak dużo tej trimetyloaminy się wytworzy w naszym ciele, zależy od składu mikrobioty, a konkretnie też od jej różnorodności. Nie konkretnie, bo skład, a różnorodność to są dwie różne rzeczy, ale od różnorodności mikrobioty jelitowej. Im bardziej różnorodna mikrobiota jelitowa, tym mniej trimetyloaminy będzie się nam tworzyć, więc tutaj mamy jedną rzecz. Także to stężenie będzie zależeć od mikrobioty, ale po drugie będzie też zależeć od źródła. Dlatego, że słuchajcie, cholina, która jest w jajkach, najczęściej jest w formie połączonego kompleksu, występuje w formie fosfatydylocholiny. I ta fosfatydylocholina wchłania się w górnym odcinku jelit, tak? W górnym odcinku jelit, gdzie jest tych bakterii zdecydowanie mniej niż w dolnych rejonach jelit. Tak? No, chyba że ktoś ma przerost bakteryjny w jelicie cienkim. Cześć piesiu, hej, dzień dobry. O, jakiś piesiu do mnie przybiegł. Mój piesiu jest tutaj, zaraz też przybiegnie. Aha. Cześć Niuniu, dzień dobry. Tak, też przybiegł Niuniu. Dobrze, kontynuując. Cholina, która jest w jajkach, jest w formie fosfatydylocholiny. Ona się wchłania, słuchajcie, w górnym rejonie jelita cienkiego, gdzie tych bakterii jest trochę mniej. I okazuje się, że cholina, która pochodzi z spożycia jajek, wcale tak chętnie nie musi być przekształcana do tego TMAO. W przeciwieństwie do suplementów, które dostarczają choliny w bardziej dostępnej formie, która idzie w dalsze rejony jelit i tam rzeczywiście może być już metabolizowana przez bakterie jelitowe. Także czy tutaj bardziej też są badania, które wskazują, że to bardziej suplementy z choliną, czy na przykład L-karnityna, która też będzie przekształcana do TMAO, mają znaczenie w kontekście finalnego stężenia TMAO niż same jajka. No i teraz pytanie, no to czy warto suplementować tą cholinę i L-karnitynę, no bo też mają swoje zalety. L-karnityna bardzo ładnie też wpływa nie tylko na metabolizm tłuszczu, ale na przykład acetylowana forma L-karnityny bardzo ładnie wpływa na pracę mózgu, tak, na poprawę skupienia chociażby, no a z kolei cholina, jak już wspominałam, no warto ją wprowadzać chociażby dla wspierania układu nerwowego, dla prawidłowego rozwoju płodu. No to jak żyć? Po pierwsze, tą ilość TMAO można sobie zmierzyć indywidualnie i po prostu sprawdzić, czy u nas się może ta trimetyloamina wytwarza w większych ilościach, czy też nie. To badanie można wykonać albo z krwi, albo z moczu i na tej podstawie dopasować, ustalić, jak różnego rodzaju pokarmy wpływają na jej stężenie i tutaj już dokonywać indywidualnie manipulacji w diecie. Po drugie, w kontekście liczby jajek, które będziemy jeść, to możemy przeanalizować swoje badania krwi, też profil lipidowy, chociażby stężenie cholesterolu całkowitego, LDL, HDL, trójglicerydów. Trójglicerydy, tutaj zaznaczę, są zależne w dużej mierze od węglowodanów, które spożywamy, zwłaszcza od fruktozy, którą jemy z różnego rodzaju słodyczy, bo ona tam jest bardzo w skoncentrowanej formie, więc to trójglicerydy bardziej się z tym wiąże. No ale jeżeli wykonacie profil lipidowy i też porozmawiacie o tym ze swoim lekarzem, bo warto, żeby zawsze wyniki badań też interpretował lekarz, o tym proszę pamiętajcie, możecie zestawić z liczbą jajek, które jecie i na przykład zobaczyć, czy przypadkiem powiedzmy zwiększenie ilości jajek do 2-3 dziennie sprawia, że ten cholesterol wzrasta, ale na przykład powiedzmy zmniejszenie ilości jajek do 1 dziennie już nie będzie mieć takiego wpływu. I znowu, tu jest personalizacja, indywidualizacja zaleceń, żeby dopasować to odżywianie jak najlepiej do potrzeb swojego ciała, do potrzeb swojego organizmu. No dobrze, czyli przechodząc już do finalnych wniosków, podsumowując, to ile jeść tych jajek, żeby było bezpiecznie? Wydaje się, że 1 jajko dziennie jest zupełnie bezpieczne, ale znowu musimy zwrócić uwagę na całokształt diety. Nie tylko na te jajka, które spożywamy, ale też na źródła innych nasyconych kwasów tłuszczowych oraz inne źródła cholesterolu w diecie. Co więcej, musimy także zwrócić uwagę na, już momencik, tutaj mi gimbal się coś przestawił, już jestem.
Więc zwracamy uwagę na inne źródła cholesterolu w diecie i na inne źródła nasyconych kwasów tłuszczowych w diecie. Po drugie, biorąc pod uwagę to, że jednak te jajka są źródłem choliny i może się z nich wytworzyć ten tlenek trimetyloaminy, który jest dla nas szkodliwy, zwiększa ryzyko chorób układu krążenia, to warto zwrócić uwagę po pierwsze na różnorodność diety, na jedzenie błonnika pokarmowego, który odżywia mikrobiotę jelitową i będzie sprzyjał zachowaniu różnorodności mikrobioty jelitowej, bo to ma wpływ na finalne stężenie TMAO, a także zwróćmy uwagę na inne preparaty, które przyjmujemy, bo być może to podwyższone stężenie TMAO, które zaobserwujemy u siebie, czy sprawdzimy na podstawie wyników badań, wynika na przykład z tego, że suplementujemy bardzo dużo L-karnityny, czy na przykład choliny, a niekoniecznie dlatego, że jemy jajka. I znowuż tutaj podaż możemy dopasować indywidualnie, czy na przykład gdzieś pomanipulować dawkami tych suplementów, tak żeby jednak być w bezpiecznym poziomie. Moi drodzy, mam nadzieję, że wyjaśniłam kwestię jajek w dosyć taki, bym powiedziała, obiektywny sposób, dlatego że to, czym ja się kieruję w kontekście dietetyki, czy w ogóle badań, to to, żeby podchodzić do tego zdroworozsądkowo. I tak jak wspominałam w dietetyce, w ogóle w życiu nic nie jest czarno-białe. To nie jest tak, że jest jedna adekwatna odpowiedź, jedna właściwa odpowiedź, to nie jest zero-jedynkowe, tylko jest pełna skala barw, skala szarości. I trzeba zawsze dopasować te zalecenia indywidualnie do potrzeb każdego człowieka. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby zamiast podchodzić od razu zero-jedynkowo, że to jest zdrowe, to jest niezdrowe, trzeba jeść jajek tyle, a tyle nie wolno, dlaczego ty tyle jesz? Zwłaszcza w kontekście świąt wielkanocnych, które za chwilę, to zachęcam Was do tego, żeby zadać sobie pytanie, a jak jest u mnie? I skupić się na tym. Dlatego, że każdy z nas, mimo że jesteśmy wszyscy ludźmi, to każdy z nas jest troszeczkę inny, ma inny skład mikrobioty chociażby, tak? Ta mikrobiota różni się troszeczkę. Możemy wspierać ją poprzez jedzenie konkretnych pokarmów, powiedzmy błonnika pokarmowego, babki jajowatej, zielonych warzyw, tak? Będą niedługo szparagi, też warto je sobie wtedy wprowadzić do diety, naprawdę super źródło błonnika pokarmowego, no ale czymś się różnimy, jednak mamy trochę tych różnic i każdy z nas może troszeczkę inaczej odpowiadać na dany pokarm. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby nie popadać w skrajności, a bardziej dopasować ten sposób odżywiania do siebie, by nie być niewolnikiem diet, a cieszyć się zdrowiem, cieszyć się życiem, jak to górnolotnie zabrzmiało, no i jeść po prostu smacznie, tak, ale uważnie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy wspólny spacer, za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam cudownego dnia i spokojnych świąt, pełnych odpoczynku. Mam nadzieję, że takie właśnie spędzicie. Do zobaczenia następnym razem. Ostatni look jeszcze na zatokę. Cześć! Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym PowerWalk jest MultiLife, Twój asystent zdrowia i rozwoju od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był PowerWalk, Twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.